Unicorn itu nyata, tapi dia tinggal di laut. Kenalin, ini narwal. Bukan karakter kartun, tapi paus bertanduk beneran. Narwal hidup di perairan dingin kutub utara. Dan tanduknya itu sebenarnya gigi. Gigi itu bisa tumbuh sampai 3 meter panjangnya. Fungsinya belum pasti, tapi dipakai buat sensing, komunikasi, atau gaya-gayaan ke betina. Dulu banyak orang kira ini hewan mitos, soalnya susah banget ditemuin. Jadi ya, unicorn emang ada, tapi dia ngambang di laut, bukan lari-lari di padang rumput. Pernah denger hewan sekeren ini? Tulis hewan aneh yang mau kamu bahas selanjutnya.